Yego. Yego. Ejo turahurira mu murima. Ejo tuzahura mu murima. Turahurira mu murima. Yego. Mugire mahoro. Yego nuko bizi nta wundi mfite ngira inama si we nshuti ngira none nawe utangiye kumbwira ngo inama wangira ni iyi nese nama nakugira ni maze giye nawe na mugabo ngumwe nago ndakubana no mugabo ndabona akazi wapi nicyo kibazo cyawe none nje utangiye kumbwira nicyo kinyarwanda cyawe gipfuye biranancanga urumva nje ukambera umugabo nyene ukaba uri wa muntu uri aho ngaho uri turi inshuti bisanzwe ariko hari bakabazi kuri umugabo wanjye toka stan Yego bebe. Just know I miss you. Ndagukumbuye uko biri ko. Ntago bizo bari gushaka. Nana. Mume wangu. Kuza. Nanone. Ntabwo ibintu twatwahitanye. Ako ngenze nibaza. Ntabwo ndi umugore. Uwo fati ni okay nakoze ikosa ryo kubahuza. Ariko nanjye ndagukunda. Zengi. Ndikuvuga se. Ndavuga. Abantu sono cicu abuzembe. Ntacyo nakubwiye fata shoko kuba nduta nta kibazo. Uzibora nkunda. Ariko nayo banaransetsa kuri usabana muko ibindi bagenda. Ariko gahunda zacu zose ndakubona ziri kugenda neza. Gahunda zose ndabona ziri kugenda ku murongo. Nana ibyo kubwira nukuri. Ngewe aza kunirita ntago nigeze mwimenera kubera ko mfite umugabo. Nukuri ibyo ari kubwira nukuri pe. Ikimenyimenyi umugabo ari hanze.